بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, biya' sin kiyaingatan sin kitaniyu, sin in adlaw ini ika-21 na sin unu, sin bulan Ramadan. Ini sin kawi yaun timagna' in pagtawagun paglawag ta ha unu, ha Laylatul Qadar. Sumagawa' ha adlaw ini, kalu-kalu awn da sab magbichara tungud sin Laylatul Qadar. In kabayaan namu' hitukbal kaniyu bilang pangadjian, makawa' natu' ha Suratu At-Tin, pagngānan. Suratu At-Tin. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Ha ayat, ha sura ini, baytaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tungud kahalan sin manusiya'. Amu in kapapanjari kaniya, iban sin kahalan niya puas siya piyapanjari sin Allah Ta'ala, iban sin susungun niya ha adlaw kiyamat. Dayn duun, in manusiya' di ha dunya dumayaw sadja siya. Iban dumayaw sadja in pag-agama niya. Iban dumayaw in pag-akhirat niya. Bang dumayaw in pag-iman niya pa Allah Ta'ala. Iban dumayaw in pag-iman niya pa pagtawagun Yawmuddin. Amu in adlaw pagtutungbas. Sura yaun, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والتين. Ibut sapahan ku pa pagtawagun bungang kahuy, tin in ngan niya. والتين والزيتون, iban sin zaytun. So, in zaytun ini bang ha English, olive. So, in tin, pagtawag kaniya bang English, fig. Bukun sa pig, fig. Ini, na Tausug, wayruun sa Tausug niya. Sabab sin, wayruun tiyanum tin iban zaytun dayn di ha unu, ha hula' ta. Hangkan wayruun ngan niya ha Tausug, na sa' tadahun mari katu'. Ini tin iban zaytun. Yan. So, in tin yan, tin bang pagkaun, siya malimu. Bang so, in zaytun, siya bang pagkaun, natapait-pait. Awn na in gaddung niya, awn na in unu, awn na in itu. Hati niya, pagkaunun siya, lamud, amu in pagtawagun namu' in makatu', ipagparil, gana magkaun. Sa' bang kaw di' makakuan sin amu in mapait, na di' kaw makaun sin zaytun. Na in tin isab malimu siya. Sumagawa', in Allahu Ta'ala simapa, Aw, in Allah Ta'ala bang siya sumapa ha unu-unu na parakala', in yadtu manjari, sabab hak niya yadtu, sa' in kita, wayruun jari katu' magsapa, buat malaingkan pa Allah Ta'ala iban pa sipat niya. Siyapahan niya pa tin iban zaytun. Sabab in tin ini malaggu' kamumpaatan niya. Tin niya bungang kahuy, iban sin zaytun ini bungang kahuy mabarakat. Iban dayn ha manga maana niya, in tin wa zaytun, in siya ini timubu' siya hawnu, ha hula' Sham, iban ha Baitul Maqdis. In kahupuan niya hula' kiyapaturunan sin Allah Ta'ala manga kanabihan. Labi-labi na Nabi Isa alayhis salam. Didtu timurun hawnu. Didtu siya piyag-anak, Baitul Maqdis. Na dayn duun, laung niya, والتين والزيتون. Bang in Allah Ta'ala sumapa ha hambuuk parakala', atawa kan awn sabbutun niya ampa siya sumapa naa, in maana niya yan awn manga tau nagduruwa-ruwa. Di' tumayma' sin unu, sin bayta' niya. Sabab yadtu sapahan niya ha supaya kaingatan mu sin unu, sin matutuud, iban bunnal, way pagduwa-ruwa, sin unu, sin amu in sabbutun niya puas yan. Laung niya, والتين والزيتون وطور سينين. Iban laung niya, sapahan ku pa Tur, hati niya bud. Sinin, ha hula' Sina. In Sina, bang ha bahasa in maana niya unu, mabarakat. Atawa kan hipu' sin karayawan, sabab sin mataud timutubu' dayn didtu manga tiyanum laung ta bihan, magbubunga. Hawnu, in tampat ini amu in piyagdahan sin Allah Ta'ala magbichara kan Musa alayhis salam. Amu in didtu awn kayu, kiyakitaan sin Musa, ha taas sin bud yaun, Turi Sinin. Ngan niya Tur Sinin, ngan Jabal Sina. Amu yan. Na ubus laung niya, وهذا البلد الأمين. Ha ayat ini kakitaan mu, timurun in sura ini hawnu ha Makkah. Sabab laung niya وهذا, iban di laung niya. Hawnu. Ha balad, ha hula', al-amin, amu in salamat, iban makasalamat. Hati niya hisiyu makasud madtu salamat siya dayn ha kapuhingaan, dayn ha kabinsanaan. Well, sibu' da ha waktu sin unu, sin jahiliya, iban sin waktu sin Islam. Hati niya, in Makkah yaun, wayruun jari in magbunu' dayn duun. Wayruun. Hati niya salamat in manga tau dayn duun. Hangkan na awn waktu sambil kriminal, bang mawi harap madtu, ha kaibanan laung ta bihan, di' siya unuhun. Wayruun mamuhinga kaniya. Sa' subay na siya makaguwa' dayn didtu. Yan. Na, وهذا البلد الأمين. Unu in siyapahan sin Allahu Ta'ala, upat parakala' in siyabbut niya. In هذا البلد الأمين, amu in Makkah al-Mukarramah, amu in duun gimuwa' in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha Makkah. Na unu in siyapahan niya manga taymanghud ha agama Islam, laung niya, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Laung niya tartantu, bunnal-bunnal tuud. Hati niya way pagduwa-ruwa. Sin unu, خلقنا, piyapanjari namu'. الإنسان, in manusiya'. في أحسن, duun ha kapapanjari sarayaw-rayaw. Hati niya mabuntul, marayaw, malingkat kapapanjari kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. Mahuli siya piyapanjari sin sarayaw-rayaw na kapapanjari. Laung niya, رددناه. Hibalik namu' siya. Hitilakbu' namu' siya. أسفل سافلين. Pa tampat amu in sababa'-baba' niya. Amu in api narka' jahannam. Na taynghuan niyu marayaw, ya kaw manusiya'. Sibu' dayn bata' iban maas. Piyapanjari kaw sarayaw-rayaw na kapapanjari. Sa' tumtuma. Bang mu di' mahinang in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kaw magtaat, di' kaw mag-ibadat, di' kaw magad ha pamandu' sin karasulan, laung niya, ثم رددناه أسفل سافلين. Hibalik namu' siya, hitilakbu', hiluud, pakain, pa lawm narka' jahannam. Bukun katan sin manusiya' bukun. Sa' hisiyu-siyu in di' magtaat, di' mag-ibadat pa Allahu Ta'ala. Kabuga'. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا. Bat malaingkan in di' makalamud tilakbu' sin Allahu Ta'ala pa api narka' jahannam amu in bariman. آمنوا وعملوا الصالحات. Bukun hat nagparachaya sa' naghinang marayaw. Hinang ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in sila ini laung sin Allahu Ta'ala فلهم. Na لهم, tiyatagama kanila, amu in bariman nag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أجر, tumbas, غير di' ممنون, di' magkabugtu'. Way hilang niya, way kulang niya, jukup-jukup ay, sampurna'. Ubus way bugtuan niya, way hugnaan niya, way katapusan. Kasannyangan ha adlaw akhirat. غير ممنون. Laung niya, فما يكذبك بعد بالدين. Na unu pa, ya kaw manusiya', in makara kaymu manghimuting, فما يكذبك بعد بالدين. Puas sin nasabbut kakawasahan sin Allah Ta'ala ya magpapanjari kaymu manusiya'. Iban sin amuin laung ta hitilakbu' niya kaw pa api narka' jahannam. Puas niya siyabbut in katan niya. Ha? فما يكذبك. Unu pa in makapanghimuting? Ha? Makara kaymu manghimuting. بالدين. Pa amuin adlaw pagtumbas. In adlaw pagtumbas, hati niya puas kita buhiun sin Allah Ta'ala puas sin kamatay. Ubus hisabun kita. Ampa kita unuhun, hati niya tumbasan. Bang hininang ta mangi', tumbasan mangi', bang hininang ta marayaw, tumbasan marayaw. Mabaya' kita iban sin di', sibu' da in bata' maas, katan kitaniyu ini, umalup da pa Tuhan Rabbul Alamin. Adlaw kiyamat. Puas mu patayun sin Allah Ta'ala, buhiun niya kaw pa padang mahsyar. Ubus ampa kaw hukumun, na ampa kaw tumbasan sin kakahinang mu di ha dunya. Na. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Unu, bukun ka in Allahu Ta'ala siya in labi, laung ta sarayaw-rayaw na, amu in manghukum dayn ha katan amu in manghukum, pinasampurna' in hukuman niya. In maana niya, biya' diin in katali' mu, di' kaw magkahagad sin awn adlaw pagtumbas. Unu, piyapanjari kaw sin Allahu Ta'ala, ha wayruun pus paidda, ha wayruun mission mu, ha wayruun purpose mu, piyapanjari kaw mari pa dunya. In langit iban sin lupa' yan piyapanjari ha wayruun kapaiddahan niya. Way maksud niya. Piyapanjarian kaw mata, way maksud niya. Piyapanjarian kaw taynga, way maksud niya. Piyapanjarian kaw pangatayan, wayruun maksud niya. Piyapanjarian kaw baran, wayruun maksud niya. Piyapanjarian kaymu. Iban piyapanjari kaw mari pa dunya, ha di' niya kaw daakun, ha di' niya kaw langun, hati niya wayruun pagdaakan kaymu, wayruun panglangan kaymu, magdul baya' kaw di ha dunya, sin kabayaan mu. Unu-unu in kabayaan mu, hinangun mu. Amu yadtu. Unu in natali' mu manga bihadtu in dagbus niya. Amu in pasaran na hadja kaw sin Allahu Ta'ala. Ubus yaun di' kaw buhiun niya magbalik. Ampa niya kaw tungbasan pa marayaw atawa kan siksa'. Mayta', wayruun paidda, way kapaidda, way pus paidda, nagpapanjari in Allahu Ta'ala sin surga' iban sin narka'. In uwian ta ini duwa ra, bang bukun surga', hati niya narka'. Di ha dunya kaingatan mu, mangharap kaw pakain. Bang kaw di' magparachaya pa Allahu Ta'ala, harap kaw pa narka'. Bang kaw magparachaya pa Allahu Ta'ala na in hulat-hulat mu maman kaw makasud surga'. Sa' ayaw kaw maniguru, sa' tau surga' kaw. Saukat na kaw magkahagad, saukat na kaw anak Muslim. Sabab di' mu kaingatan kunu' kaw mapatay, iban hawnu hal kaw mapatay. Sabab yadtu wayruun kapatut mu maniguru kaw, tau surga' kaw, saukat na kaw Muslim. Saukat na kaw unu, bariman. Sabab di' mu kaingatan in kahinapusan sin kabuhi'. Misan pa in tau miyatay bariman iban Muslim yaun, di' da kaw makaiyan, tau surga' na laung in tau yaun. Di', way kapatut mu, sabab ghaib yadtu. Sabab dugaing in kita' mu, dugaing in wala' mu kita'. Tuput Allahu Ta'ala in makaingat sin pangatayan sin manusiya'. Makajari in manusiya' magsambahayang dum iban sin adlaw. Sa' in ha lawm sin pangatayan niya kufur pa Allahu Ta'ala, biya' sin manga munafik nakauna yadtu. Kafir pa Allahu Ta'ala. In Abdullah bin Salul yadtu kafir. Sa' magsambahayang, labi pa dayn sin Muslim bihaun. Muslim bihaun, dayn magsambahayang di' mabaya'. Sa' bang yadtu laung mu kaun kaw babuy, di' sa magkaun. Mabuga. Way mu kaingatan, in kaharam sin babuy haram, sumagawa' in kaharam sin pagtinggal sambahayang labi dayn sin kaharam sin babuy yaun. Kaingatan mu in buggat iban siksa', kumugdan ha tau maninggal sambahayang, hambuuk sadja sambahayang. Labi dayn sin dusa sin tau nakabunu' tau. Labi dayn sin dusa sin tau nakatakaw alta' sin tau, milyun, bilyun. Labi dayn sin dusa sin tau nakazina sin anak asawa sin tau. Labi dayn sin manga dusa dakula' yadtu, puas sadja sin pagsirik iban pagkufur pa Allah Ta'ala. In dusa amu in maninggal sambahayang. Ha, hambuuk sambahayang sadja malaggu', na lugi' na kaw. Lugi' na alta' mu, lugi' na ginhawa-baran mu. Tuminggal kaw hambuuk sambahayang tuud mu. Sa' unu in pangindu' sin kamaasan ta, amu in kulang panghati ha agama, hati niya marayaw pa in marayaw pangaddatan mu. Dayn sin mag-ibadat kaw mangi' in pangaddatan mu. Hati niya marayaw pa, marayaw sadja in pangaddatan mu, misan kaw di' na mag-ibadat. Na'udzubillah, unu kamu nakakawa' sara' bihan. Unu yan, dayn ha langit, dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Tumtuma. Marayaw pa in tau mamunu' yaun, magzina yaun. Iban sin amu in magpuputing yaun. Iban sin laung ta amu in magtutumbi, mag-iggil, katan ginis yaun. Bang siya magsasambahayang karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, marayaw pa siya dayn sin tau amu in timitinggal sin katan yadtu, sa' di' magsasambahayang. Sa' bukun in maana niya, bang kaw magsasambahayang, huminang na kaw sin manga hinang yadtu, bukun. Sa' bang kaw tau na magsasambahayang, masipug kaw pa Tuhan Rabbul Alamin, umalup kaw pa Tuhan Rabbul Alamin, sumambahayang kaw makalima ha lawm sin hangka adlaw. Allahu Akbar. Pagsakali yaun kaw, kiyananaman mu ha baran mu, magputing kaw. Sin liyangan sin Allah Ta'ala magputing. Mangakkal kaw, sin liyangan sin Allah Ta'ala mangakkal. Manganiyaya kaw, sin liyangan sin Allah Ta'ala manganiyaya. Mamunu' kaw, sin liyangan sin Allah Ta'ala mamunu'. O, sumalup kaw madtu kaniya, di' kaw masipug, di' kaw mabuga'. Umalup kaw pa Tuhan Rabbul Alamin. Sabab sin pagsambahayang mu dumayaw kaw. Hati niya in tau bang wala' dimayaw in pangaddatan niya, iban kakahinang niya, magsasambahayang siya, subay niya check upun in pangatayan niya. Subay niya check upun in kabuga' niya pa Tuhan Rabbul Alamin. Subay niya check upun in khushu' ha lawm sin sambahayang. In khushu' pagngānan ini, hati niya, yaun in ilmu' kaymu, yaun in kabuga', yaun in pagpatibaba', yaun in pagpatikubu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin kikita'-kita' mu in unu, in surga', in narka', ha adlaw kiyamat, in paghisab. Bang awn khushu' mu, tumindug kaw ha hadarat sin Allah Ta'ala, hukumun kaw. Hati niya di ha dunya, daakun kaw mag-anad, tumindug, umalup pa Allah Ta'ala. Hati di' kaw dumayaw. Na kunu' dumayaw in, biya' diin in pagsambahayang sin tau, bang laung mu iyan mu tau marayaw na kaw. Misan kaw di' magsambahayang. Biya' diin pagsambahayang niya. Subay sadja awn puddang yaun ha liug niya pasal sambahayang. Ini mataud ka, kamaasan ta, atawa manga tau. Ha hula' ta laung ta bihan, naka-abroad man madtu pa Saudi, di' magsasambahayang. Sa' marayaw kasuddan mangukitaw. Sa' pagdatung madtu pa Saudi, naanad magsambahayang mayta'. Sabab, bang in tau makadtu pa sin nagdarawang Muslim, ubus di' siya magsambahayang, saggaun siya sin parinta. Ampa siya dihilun, dihilan siya tū adlaw, ultimatum. Magsambahayang kaw atawa di', bang di' magsambahayang pagpuas sin tū adlaw yan, sumbay'un na kaw. Sabab yadtu, malugus in tau magsambahayang. Di' katu' mayta' di' magsambahayang in bata' bihaun, in tau bihaun, sabab kaapuan niya, kamaasan niya, nagyan, ay, basta marayaw in pangaddatan mu, misan kaw di' mag-ibadat pa Tuhan. Misan kaw di' magsambahayang. Ayaw kaw laung niya simingud ha manga tau magsasambahayang. Sa' mangi' pandat, marayaw pa kaw laung niya di' na magsambahayang, magbiya' tuud. Na'udzubillah min zalik. Biya' da isab sin tau bihaun, imiyan. Marayaw pa laung niya hi kuwan niya laung niya biya', hi Mercy yaun, Christian. Marayaw pangaddatan, marayaw pa laung niya dayn kan Abdullah yaun. Mangi' kasuddahan. Muslim. Marayaw laung niya, hi Mercy yaun, hu, na pangatud mu ha pangaddatan niya. Sa' hadarat sin Allah Ta'ala, hi Abdullah yaun, awn iman niya pa Allah Ta'ala, bang matay hi Mercy yaun, in siya yaun, laung ta biya' nagsusumba barhala' pa Allah Ta'ala, sila ini adlaw akhirat, minsan in Abdullah yaun na pangatud mu, mataud in dusa nahinang niya, labi siya marayaw dayn ha sin Mercy yaun, way mu kita' naghinang dusa. Sabab dusa dakula' di' kakitaan yan ha lawm sin pangatayan. Amu in pagkufur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufur, dusa dakula'. Na. Sabab yan, ya kaw manusiya', kitaa dagbus mu, piyapanjari kaw sin Allah Ta'ala, dihilan kaw bayhu', dihilan kaw taynga, dihilan kaw mata, dihilan kaw ilung. Na pikil mu kunu', bang yan sawpama in manga mata mu mabiyutang pa kid, in taynga mu mabiyutang pa unahan. Unu in dagbus mu? Oh. In simud mu mabiyutang madtu pa taas sin ū mu. Hati kunu'. Unu na in dagbus mu? Sa' maraawa kaw. Mayta' kaw maraawa? In sabab mayta' kaw dumaawa, mayta' kaw di' huminang sin daakan, sabab kulang in pag-iman mu ha pagtawagun yawmul jaza. Amu in adlaw, amu in pirmi biya' basa sin Muslim, duun sin adlaw, Maliki yawmiddin, yawmiddin. Amu in adlaw pagtutumbas. Bang yan timatta pa lawm pangatayan mu, sin ini kaw, sukutun da kaw sin Allah Ta'ala, katan sin pardaakan niya kaymu, amu in kangausan mu, iban sin katan sin liyangan niya, wala' mu tinggalan, sukutun da kaw sin Allah Ta'ala, katan yan. Tantu, mag-ibadat kaw pa Allah Ta'ala. Sa' wala' kaw nag-ibadat, mayta', sabab sin, in pangatayan mu, ha tungud sin adlaw yadtu, napahil-pahil, gafil kaw. Hati niya, biya' sin amu in nalalawa' kaw ha sayu. Sa' makasayu sadja kaw, bang kaw ha lawm na sin kubur. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Pagdum man kaw ha lawm sin kubur, biya' yadtu. Na. Na subay kaw magsarang-sukur pa Allah Ta'ala, sin piyapanjarian niya kaw ni'mat. Taynga. Wala' mu kaingatan, bang di' mu usalun in taynga mu yan, in mata mu yan, iban sin pangatayan mu yan. Amu na yan in sabab hikasud sin manusiya' pa narka' jahannam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام وأولئك هم الغافلون. بل هم أضل وأولئك هم الغافلون. Laung sin Allah Ta'ala, bunnal-bunnal tuud, mataud dayn ha manga bangsa manusiya', iban jin, bangsa jin, iban manusiya', piyapanjari namu', hitilakbu' sadja pa lawm narka'. Sunugun sadja, ilun sadja pa narka'. Amu na in manga kafir. Sa' in manga tau in laung sin Allah Ta'ala, لهم قلوب, awn pangatayan nila. لا يفقهون بها, sa' di' nila pag-usal, di' pagpaham. ولهم أعين لا يبصرون بها. Awn mata nila, sa' di' nila ipangatud, ipangadji' sin kasabunnalan, pangatud sin ayat sin Allah Ta'ala. Di' nila ipangatud. ولهم آذان لا يسمعون بها. Awn taynga nila, di' pag-usal, di' pagdungug sin kasabunnalan. أولئك كالأنعام. In manga manusiya' biya' yadtu, awn taynga niya, awn mata niya, awn pangatayan niya, sa' di' pag-usalun, di' pagpaham, di' pagbugbug sin kasabunnalan, كالأنعام, biya' da sila binatang, hayup. بل هم أضل, sa' labi pa sila dayn ha manga hayup. In kalaungan nila, mayta', أولئك هم الغافلون. Sila in manga tau ghafil. Amu in manga tau nalalawa' haun. Pamanduga, nalalawa' ha sayu. Na duwa in uwian ta, bang bukun surga', narka'. Sa' di' pa kita makasud narka', di' pa kita makasud surga', lumabay kita pagtawagun, magbuhi', magbalik, ubus yaun lumabay kita maghisab, na awn pa kita tungbasan, sin marayaw iban sin mangi'. Bihadtu, in dagbus niya. Na manga taymanghud ha agama Islam, laung niya, bunnal-bunnal tuud piyapanjari namu' in manusiya' sin sarayaw-rayaw na papanjari. Mahuli, bang siya di' magkahagad ha Allah Ta'ala, hitilakbu' siya pa api narka' jahannam. Hisiyu in di' makalamud di tilanbu' pa api narka' jahannam, إلا الذين آمنوا. Amu in manga sila bariman. وعملوا الصالحات. Bukun hat bariman, laung mu magkahagad aku, awn surga', awn narka'. Awn laung mu Tuhan. Katan niya tu piyarachaya mu. Sa' di' da kaw maghinang ibadat. In pag-iman mu yan sumaya chikapun. Sabab in iman magmumpaat, mangdahi, magbunga siya hinang marayaw hanggaw ta baran. Muna-muna magtagna' didtu ha pangatayan. In iman sabunnal, amu in bunnal tuud magmumpaat, magtagna' didtu ha baran, ha pangatayan. Unu in bunga niya? Magbunga siya kabuga' pa Allah Ta'ala. Magbunga siya amu in paghulat-hulat sin rahmat sin Allah Ta'ala. Magbunga siya amu in laung ta bihan lasa pa Allah Ta'ala iban sin katan kalasahan sin Allah Ta'ala. Didtu tumagna'. Pag-ubus in yadtu katan yadtu, magbunga siya hinang marayaw. Hati niya magkabtangan na kaw, magjikir na kaw, magkabtang kaw sin marayaw, humatud kaw pa marayaw, dumungug kaw sin marayaw, huminang kaw sin marayaw, manaw kaw pa marayaw. Katan yadtu bunga sin pag-iman marayaw ha lawm sin pangatayan. Sumagawa' in pag-iman marayaw yan, di' isab yan amu in maawn, amu in tahana-hana, subay siya magtagna' ha pagtawagun ilmu' marayaw. Ilmu' amu in magmumpaat, na hawnu in ilmu' yan magmumpaat makawa', duun ha Qur'an iban hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' di' yan hat makawa' mu amu in dungugun mu sadja, basahun mu in Qur'an, basahun mu in hadith, di', subay mu dungdungan. Hangkan laung sin Qur'an, أفلا يتدبرون القرآن. Ha, biya' yadtu. أم على قلوب أقفالها. Laung niya unu di' nila kadungdungan marayaw in Qur'an, atawa kan awn nakatampan ha pangatayan nila. Nakagaggat ha lawm pangatayan nila, biya' sin sapantun kandaru yaun. Nakatampan ha pangatayan nila. Hangkan nila di' kapahaman. Mayta'? Sabab in manga siksa' sin Allah Ta'ala ha lawm sin narka', in laung sin Allah Ta'ala, أفلم يدبروا القول. Amu in sabab, bang mayta' sila siksa' sin Allah Ta'ala ha lawm sin narka'. Sabab wayruun nila diyungdungan in ayat sin Allah Ta'ala. Sabab yadtu ha adlaw kiyamat, ha lawm sila narka', in agi nila, laung niya, وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Laung nila, ha lawm sin narka' sila manga tau narka'. لو كنا نسمع. Bang sadja laung niya in kiyaawnan natu' dimungug ha amu in ha ayat sin Allah Ta'ala biya' sin kanabihan, diyara sin kanabihan, wahi dayn ha Allah Ta'ala, dayn ha Qur'an naman, dayn ha hadith naman, لو كنا نسمع, diyungug nila tu, sa' wala' sila dimungug. Hati niya wala' nila tiyanghugan, kiyarungugan nila, kiyapahaman nila, sa' wayruun nila tiyanghugan marayaw amu in magmumpaat kanila. Na, أو نعقل, atawa kan iyusal nila in akkal nila hipagpaham sin kaayat-ayatan, duun na Qur'an, duun na kaayat-ayatan kita' sin mata nila, sin awn tuwi' pagbuhi' magbalik, awn pagtungbas magbalik, awn tuwi' surga' iban narka' sungun sin kita. Mabaya' kita iban sin di'. Asal biya' yadtu, bang kaw magkahagad awn surga', awn narka', awn paghisab, awn pagtungbas, na subay kaw magparayaw dayn di ha dunya. Pag-usug mu in pag-iman mu, magparayaw kaw, mag-ibadat kaw pa Allahu Ta'ala, lumayu' kaw dayn ha manga liyangan sin Allahu Ta'ala, huminang kaw sin diyaakan niya, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makalamud kaw ha biyayta' sin Allahu Ta'ala, فلهم أجر غير ممنون, tiyutungbas, amu in tiyatagama kanila, in tungbas di' magbugtu' ha lawm sin surga'. Way hugnaan niya, kasannyangan, kasaddapan sadja, didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.